billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wat-tini waz-zaitun wa-turi sinin wa hadzal baladil amin. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim thumma radadnahu asfala safilin illa allazina amanu wa 'amilu shalihati falahum ajrun ghairu mamnun. Fama yukazzibuka ba'du biddin alaysa Allahu bi ahkamil hakimin. Sadaqallahul azim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bagaimana, Bi? Nyak sama baba lu? Alhamdulillah, Pak. Tadi saya kesana mah udah pada baik. Alhamdulillah kalau udah pada baik mah, syukur. Ini, Pak, si Aji sama Saka kemana ini dia? Tuh kalau si Aji mah lagi di kebon, dia mah tadi. Nah kalau si Saka lagi ngasah bedog. Ya udah, Pak. Saya mau ngeliat si Saka dulu. Ya udah lu kesana, samperin dia ya. Babak juga nih mau siap-siap mau ke kebon. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lagi ngapain, Sak? Lagi liat bendo ini. Pada kudul habis gua rasain. Tapi udah kelar sih nih. Oh, udah kelar. Usul si Aji yuk. Di mana dia? Kebon. Ayo tuh. Yuk. Tuh. Lihat baru rumahnya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bi, ngapain ini? Ini lagi beresin kebunnya Baba. Nah, itu kita beresin. Ngapain? Bantu. Oh ya, udah bagus tapi. Udah, ya udah. Ini masih doang sih. Tadi membantuin. Gimana? Udah pada beres ini? Dikit lagi, Pak. Ya, itulah. Udah ngapain? Biar cepet ditanemin lagi mau babak nih. Ya, Pak. Buset dah. Kaki molor berisik banget semua. Ampun. Buset. Tidur matanya melek ini. Oh, gila banget. Ngapa lu? Datang pada lemes begitu muka lu. Duduk lu situ tuh. Beng gua habis berantem muka lagi baik. Ngapa? Coba lu ulangin. Ya Bleng, kali baik gua ribut tadi. Alah lagi baik lu. Lu jangan cengenges-cengenges lu bontot. Amber kata Bang Rambik lu. Orang goblok lu berdua. Makan pakai teknik yang gua ajarin. Teknik apaan? Licik, licik. Bujuk buset. Mengapa lu ribut aja lo? Kalau ngendain pisan sama gua lo. Ono bocah berdua ribut kalah. Emang lu udah pada goblok bertiga lo. Ngapa saya kebawa goblok? Berantem kalah mulu, kapan menangnya? Tadi gua nggak denger lo ngomong. Memang harus pakai akal licik dong kalau berantem. Dia ilmunya tinggi, lo harus menggunakan otak. Jangan fisik yang lo pakai. Setiap lapor kalah, berantem kalah mulu. Nih, otak jangan pada lo taruh di dengkul nih, tahu nggak lo? Ya lagi abang nggak pernah ngasih ilmu ke kita. Lo yang bacot aja lo bontot lo. Randa serende be lo. Udah, lo sana pada pergi. Anak buah nggak bisa diandelin pada lo. Rungsap gua ngeliatnya lo. Mau benturan lagi? Udah ke depan. Bego, bego lo. Gara-gara lu gue jadi kebawa-bawa bego. Udah ke depan. Bagus, bagus. Ya, biar rapi begitu. Kalau kelihatan rapi kan enak. Iya, Pak. Bang. Woi. Ngapain lu, Sim? Saya disuruh jemput si Jarot, Bang, sama Bang Rambik. Lepas gimana sih Bang Rambik? Kan si Jarot di sono kagak pulang-pulang dari kemarin. Nggak tahu, Bang. Saya mah kan disuruh sama Bang Rambik. Wah, bener-bener itu Bang Rambik. Udah, ayo ke sono dah sama gua. Iya, Bang. Gimana sih Bang Rambik? Lah kemarin anak gua di sono semua, sekarang lu disuruh nyusulin kemari. Nggak tahu. Nggak tahu juga, Bang. Saya juga bingung. Kemana perginya tuh bocah ya? Udah kita susul dah ke sono. Iya, Bang. Bang. Mana, Bang? Ya. Buset, si Kosim ada palanya mah sama bener bocah. Brik. Minta diberi kali, Brik. Waduh, senang bener lagi ngorok. Coba Sim, lu bangunin. Iya, Bang. Bang, buset, dah, Bang. Ada apa, Sim? Lu Dor. Begini, Bang. Ya. Itu maksudnya apa si Kosim disuruh nyusulin saya? Kan si Jarot di sini aja kagak pulang-pulang. Lu Dor. Iya, buset. Masuk Kosim. Sim. Nah, Bang. Gua mau nanya sama lu. Kan lu gua suruh jemput si Jarot. Ngapa si Gedor yang lu bawa? Ya udah, biar Bang Gedor aja dah yang ngejelasin. Waduh, Bang, lu udah kagak dengerin gua ngomong tadi. Emang ngomong apa lu tadi? Astaga. Tadi gua udah bilang, si Jarot itu udah lama di sini. Cuman kagak kesono-kesono. Kenapa si Kosim disuruh jemput kesono? Justru itu yang gua khawatirkan. Gua pikir dia balik ke tempat lo. Kagak, dia kagak balik. Makanya saya kaget si Kosim ke rumah saya. Waduh, kemana ya itu si Jarot? Kagak ada batang hidungnya. Jangan-jangan caplok bumi itu bocah. Coba aja tanya sama anak gua. Sekarang gua mau tanya sama lu, Dar. Bagaimana gawean si Cemong? Wah, kalau si Cemong kerja udah gua acungin jempol dah pokoknya. Beres kalau dia kerjanya. Emang anak gua nomor satu itu yang lu pinta. Makanya kan gua kirim kemari dua orang. Pada goblok semua. Jadi kebawa goblok anak gua semua lantasnya mah. Ketawa lagi lo. Dah, sekarang saya nggak lama-lama di sini. Ya. Saya udah mau pamit aja. Soalnya kagak betah saya di sini. Ya udah kalau begitu mah. Tapi gua tolong ya. Lu tolong cariin si Jarot. Kalau emang si Jarot ada, lu kirim kemari. Oke. Masalah di sini banyak pegawaian buat dia. Biar aja si Kosim taruh di sini aja. Ya. Buat ngebantu gua. Ya, gua Ya. berangkat ya. Ya, hati-hati jalan, Dor. Ya. Sim, Tahu bang. udah lu sono gabung noh. Lu pengen jadi wakil gua apa lu deketin gua aja? Iya bang. Sono gabung bocah. Biasa, gua mau terusin tidur gua lagi. Leng, Leng. Apaan sih gua udah males lah dengerin cerita lu. Dengerin dulu kalau gua mau ngomong. Tadi emang gua ribet kalah. Terus? Emang gua tahu rumahnya. Oh, di mana tempatnya? Iya, Tot. Kita di Jabrik. Waduh, no. Wadan, Brik. Iya. Perawan kayaknya mah. Ayo kita langsung dia yuk. Yuk. Ngapa orang ngomong bego? Oi. Ayo kita lapor Bang Rami. Obat ini mah. Ayo tuh. Kalau dia lebah begini dia senang. Bang. Buset, apalagi baik sih lo. Saya ada info bagus nih. Info apa? Tadi kan si Jabrik sama si Bontot berantem. Iya. Kalah kan? Ya iya emang kalah mulu pada goblok. Tapi dia tahu rumahnya. Ya terus mau diapain rumahnya, mau dibakar? Di rumahnya itu Ya. ada perawan botoh banget, Bang. Nah begitu lo kalau ngasih info. Bagus kan infonya? Iya. Sekarang begini. Gimana nih? Lu culik tuh bocah, bawa kemari. Sekarang nih. Yo udah jangan banyak bacot. Oke, Bang. Berangkat bocah ajak tuh. Woi, goblok. Ini teman lu bawa. Ayo break, Tot. Yuk. Ujuk buset deh. Mana lu, Bang? Lu diem-diem lu mas situ. Ini nih yang gua mau nih. Begitu kalau ngasih info. Perawan bagus, diculik dibawa kemari. Bisa gua jual nanti ke juragannya. Woi, di mana tempat ini? Udah ikutin dulu dikit lagi sampai, ikutin gua. Perasaan gua muter mulu dari tadi. Lagi nih depan Udah dikit lagi, udah Be, ayo. Ini Bleng, rumahnya Bleng. Ini, buset. Orang punya mainan itu wadah. Iya, ono. Dan lu yang berdua kesana lagi. Lu sanggup emang bareng gua berdua? Kalau kalian masih satu orang kesana. Gila, sial laut lu. Lu buruan sono. Ayo, atuh Brik. Neng, mainannya boleh juga. Ini ikut abang, Neng, yuk. Bangsa.